chinsemo chia marani eyure ebunge ya kituo cha North ya kaunti ya Kisii asio mokonyi bo mugavana gwe kaunti ya Kisii omosike Elijah Obebo ara umurubulyo bwogo chakia egesima kia mache ase eskuru ya sekondari ya Kiereni no umurubulyo urachikwana kebona chinsemo echio chiriko chikonyara kabachiko tuara omochando huwa mache munago tumunyo omolikito Daniel Ontiri ase project yabere kegosugumwa no MCA we ward ya Marani omosike Dennis Ombachi ase myaka mingi bono nekirenga kyogokora omochando bwa mache ase sublocation Chambanda megogo onywere na nyamage omwelio ye omuroberiga nigo ikirina nemambia ya lero nse yoburai umugavana we county ya Kisii omosike Simbarati mokonyo omosike Elijah Obebo oyo chakebene naro tuwachire gai rero ko make sure nga achakirwe naro tuwatenga matuka 5 egwikia yemo kusa matuka 5 usatano nalimo ama chance de konyekuga erebuya gosere bubi amache keraro osigwa abantu ba minto wanafunzi ambao mko hapa na abayiboli bara abakira amacha yatabaise gusaligwa abantu mbangite gusalia amache busayigo umuntu awutunye kunya mina busayigo liba akoligia amache nekimashini ibintu biribi mishini yakoraki akoligia oenda abugosalia amache aya iko tu abeka amache ase sukuru yema tumanyetenga bwana principal security nengia bintu mbisa ligwa elinda amache akonya abana akonya nabantu baitana ine gaiga elinde banyora amache tobakerio boli tobugo chikoligia amache okwana chinga kechombachi nigatebuna ikiga ngechikokonya boiga samagendro egetambokero boigo kyagokerwa nabamenye bensemeiga abaru koboko asabarayaba. We have been longing for this Kiereni water project for some time. It was initiated by the late Onyonka 1976. We are happy that after about 50 years, Governor Simbarati has come to launch it. It's going to serve the community around here. And as you heard the community members say, we need water at Getare, Kendegere, Kiamogore, Gesabakwa, and we are sure it's going to give us enough water. Igondo moibulio Kiereni, primary, junior na secondary. Naira neiringa mbiamono, aso mweshimiwe ito, gotoinyora muna abantu ba Kiereni. Abana baito bachandekire babagoire amache korukane ebibuyu bagosugunani bareta eskuru bacha gotumia bono poka tororanga amache yako babuna ebitabu bya babuna bono ke bagoike eskuru babwate stress twagokire mono naenda genderere iga ntoko motiga magaga yokoremwo koiga koera inse yo ikemere bosyo mache iga nigarachi gusugumwa gocha sebinyero byensemeye ligokonya kubatora chinyungo korengana nechira chabarayaba